Bom dia a tudo cabo-verdianos na onde for que esteja. Nesse momento está a fazer esse vídeo que talvez pode choquear algumas pessoas, uh, mas que está importante para modi É un kuza ki N sta odja ma ka sta mutu bunitu na nos kumunidadi kabuverdianu. Gosi N resebe un xamada, un amigu ta splika-m ma el tene un família di sel ki dja móre i kondisons sta poku. Enton, obriga-m a faze es vídiu. Es vídiu N sta faze, sinseramenti, pa N txoma atenson a tudu nos kumunidadi kabuverdianu, pirki N sta odja ma es sa ta volta di kada vez, kada vez más pior. Kuzê ki N krê fla? Kabuverdianus, N ta fla kabuverdianus purki é nos ki sta inda ku es brinkadera. Kabuverdianus, ora ki morenu un familia, atension, morenu un familia, nu perdi un algen ki nu ta ama, ki nunka mas nu ka ta odja. É ka batizadu ki nu marka dia, é ka kazamentu ki nu marka dia, é ka krisma ki nu marka dia, é ka nada ki nu sta konvida algen pa ben pasa ku nos. Má sin, algen sta ta ben di si livri i spontaniu vontadi, através di amizadi, pa e ben djuda-nu ku nos dor. Enton, si pesoas sta ta ben pa ben djuda-nu ku nos dor, pamodi ki nu ten ki faze tudu isforsu di kunpra kaxon pa nu intera kel algen? Sin sinhor, sta dretu, nu ten ki debe kunpra kaxon pa nu intera-l. Agora, otu kuza, kuzê ki sta leba-nu a faze un grandi festa pa nu parti ku kes pesoas ki ben pa ben djuda-nu ku nos momentu di dor? N ta fla festa. Festa pamodi oji funeral di kabuverdianu pasa ser más di ki un kazamentu. Funeral di kabuverdianu pasa ser más ki un batizadu, pasa ser un festa grandi. Purki pesoa ta móre, ta lugadu salon pa pode enkontradu ku pesoas ki ben vizita. Luga salon ainda é ménus. Agora, faze kumida N ka sta kontra, mas nha genti na morti, na morti nu ten ki ta da serveja, nu ten ki ta da grogu, nu ten ki ta da whisky. Nha genti nhos nu intendi ma grogu, serveja, whisky é pa mumentus di sabura. É ka pa mumentus di tristeza. Purki un algen ki sta ben konpartilha ku algen dor, hum, é ka sta ta xinti prazer di bebe serveja. Purki serveja, grogu, whisky é pa prazer. Mas algen si ben kunpanha un algen na dor di si familia ki e tene, N ta atxa ma é ka nisisáriu e ben bebe serveja ku vinhu ku grogu. Kabuverdianus nu kria vergonha Nu kria vergonha Purki N sta atxa ma é un kuza ki dja sa ta fika kada dia más feiu Kada dia más feiu Purki ora ki algen móre Talvês nos nu sa ta pensa kuzê É kume pa faze trósa Hã? Ken ki sa ta kume pa faze trósa? Hã? Ken ki sa ta da é tolu? Ken ki sa ta kume ka mansu? Hã? Nha genti, nhos nu odja si nu ta para del. Tudu argen ta fla, No, nu sa ta fase kumida pamodi ten kel algen di lonji ki sa ta ben. Si sinhor, algen di lonji ta ben, nu ta ten nisidadi di da-l un bokadu. Ma si algen di lonji ben tanbe ki nu ka da-l un bokadu, kel un ora o dos ora di fomi ki el ta pasa ka ta mata-l. Ka ta mata-l. Nhos nu larga di kel brinkadera li di zimola. Nhos nu larga del nu kria vergonha. Nu intendi ma morti é ka altura di festeja. Nu intendi ma morti é altura di tristeza. Kel algen para alen di dja perde si pesoa, ha? Si amadu pa el, inda el ten ki torna perde dinheru pa el faze festa pa el da mundu duranti dias i dias. Kabuverdianu nu tene poka vergonha. Nu tene poka vergonha. Nu sa ta pasa ta ser kada dia mas idiota, kada dia mas tolu. Nhos nu odja si nu ta kria vergonha, nu larga des brinkadera, pur favor. Muito obrigadu.